no? Pokoknya di sekitar situ, aduh, takut sekali. Oh, itu jembatan so rubuh tuh. Aduh, so heboh. Mas, mas, ada oto, mas, ada oto. Dua, dua. Tunggu, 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 sebentar. Sebentar, sebentar. Cepat, cepat, ya. Arah Patung Samrat mulai banjir. Keadaan yang membuat semakin darurat ini. Area Patung. Jembatan yang di dekat sama Pahar sudah mulai.